طبعا نشاهد على شاشاتنا من خلال التلفزيون هجمات دولة الاحتلال التركية على مناطق الدفاع المشروع واستخدامها للأسلحة الكيميائية المحرمة دوليا. طبعا بداية لنعرف ما هي هذه الأسلحة الكيميائية، كيف تم تطويرها تاريخيا، ولماذا تم حظرها، وما هي آثار هذه الأسلحة على الكائنات الحية. طبعا الأسلحة الكيميائية، عموما الأسلحة كافة، تم تطويرها واستحداثها بغرض الإيذاء للطرف الآخر. طبعا الأسلحة الكيميائية كتطور تاريخي لجأت إليها أيضا المجتمعات القديمة، ولكن بطريقة أخرى، منها مثلا تسميم الينابيع، تسميم الآبار، دس السموم، وأيضا من خلال حملات الحصار للمدن كان يلقى بجثث الفئران التي أصيبت بالطاعون، وكذلك جثث المرضى من خلال الأسوار إلى داخل المدن لنشر المرض والرعب بين السكان. كذلك لجأت القوى الاستعمارية مثل الإسبان أيضا عند غزوها للأمريكيتين بنشر وباء الجدري بين السكان المحليين. كما نعلم أن الشعوب الأوروبية كانت ملقحة ضد الجدري، ولكن شعوب القاطنين الأصليين من الأمريكيين لم يكن ملقحين آنذاك، ولم يكن يعرفوا ما هو اللقاح، لذلك لجأت القوى الاستعمارية إلى إبادة الشعوب بهذه الطرق. تاريخيا تطورت أساليب وأدوات الحروب حتى وصلنا إلى حرب العالمية الأولى. لوحظ بأنها المرة الأولى، يعني وثقت تاريخيا بأنها تم استخدام الأسلحة الكيميائية فيها خلال معركة أيبر البلجيكية، حيث حاصر القوات النازيون هذه المدينة وألقوا بغاز الكلور والغازات السامة على المدينة، وأبيد من خلالها المتطوعون الجزائريين والمغاربة وكذلك الكتائب الفرنسية في تلك المنطقة. من هول ما حدث في الحرب العالمية الأولى، حيث لجأت كل الأطراف المتحاربة إلى استخدام هذه الغازات. لماذا يتم استخدام هذه الغازات؟ طبعا هذه الغازات لها نتائج مباشرة وكارثية على المجتمعات البشرية، حيث لا مفر منها، بعكس الأسلحة التقليدية عندما يتم ملاحظة آثار القصف أو يمكن للملاجئ أو الاختباء أو الهرب منها، بعكس الأسلحة الكيميائية التي لا مفر منها. تتميز هذه الغازات أيضا بأنها وزنها ثقيل، أثقل من الهواء، مما يجعلها تكون ملامسة لسطح الأرض، وحتى المخابئ، تنزل إلى المخابئ والملاجئ والخنادق، وتسبب قد تسبب المرض المستدام أو العجز، وتؤدي في كثير من الأحيان إلى الموت. لذلك نحن نرى مدى خطورة هذه الأسلحة وبشاعة استخدامها. طبعا بعد ذلك استخدمت القوات اليابانية في غزوها واحتلالها لمناطق آسيا مثل الصين، كذلك لجأت إليها الكثير من الأطراف، واستخدمت في الحرب العراقية الإيرانية، وكان المستهدفون أيضا الأكراد. استخدمها الأمريكان في حروبها ضد فيتنام، وكذلك تستخدم في حمليات المحاولات الاغتيال السياسية كما حدث مع نافالني وسكريبال. طبعا لماذا يتم حظر هذه الأسلحة؟ بغض النظر عن الآثار المدمرة، أيضا. هناك سهولة الحصول عليها أو سهولة إنتاجها، لأن إنتاج هذه الأسلحة لا تتطلب موارد مادية كبيرة، بعكس السلاح النووي الذي يحتاج إلى أدوات ومواد وزمن طويل. أما السلاح الكيميائي فهو لا يحتاج إلى هذه الأدوات الكبيرة، وحتى مدة إنتاجها مدة في يعني تنتج بزمن قصير. كذلك الأمر يعني تستخدم يعني تسبب الأذى ليس للإنسان فقط، وإنما تسبب أذية لكل كائن حي وما تخلفه من آثار. ويلاحظ في مناطق القصف أن هذه الآثار قد تمتد إلى أجيال وأجيال، ويلاحظ من خلال حالات الولادات الجديدة ظهور حالات تشوهات خلقية وما حصل في هيروشيما أيضا دليل على ذلك. طبعا أسلحة الدمار الشامل هي أكثر فتكا، ونلاحظ أيضا أن دولة الاحتلال التركي أيضا تلجأ إلى استخدام أسلحة تكتيكية. ما هي الأسلحة التكتيكية الكيميائية؟ طبعا هي عادة هي رؤوس حربية تكون عادة نووية، ولكنها محدودة النطاق، يعني تؤثر في مناطق محددة وتكون لها فاعلية، بعكس الأسلحة النووية الاستراتيجية التي تكون بعيدة المدى ومجالها أوسع. من هول ما شهدته البشرية من مجازر ومظاهر صراحة تقشعر لها الأبدان، وأمام غضب المجتمعات البشرية تم اتفاق توقيع بروتوكول جنيف لعام 1925 لحظر الأسلحة الكيميائية، ولكن عمليا وفعليا تمت ولادة منظمة حظر الأسلحة الكيميائية في 29 نيسان 1997 في محاولة للحد من الأسلحة الكيميائية والمظاهر التي تخلفها والأضرار التي تسببها للمجتمعات البشرية والكائنات الحية. لذلك على المجتمع الدولي أيضا أن يتضامن ويضع حدا لهذه التجاوزات اللا أخلاقية من قبل الدولة التركية التي تبيد الأخضر واليابس في سبيل قمع القوميات والشعوب التي تطالب بأقل ما يمكن، وهي حق الحياة وحق مثل بقية الشعوب أن تعيش بحرية وكرامة. Ji xwe bangewazî jî hene ev serê du sal e hewl didin Tevgera Azadiyê vexwendin dike. Dibêje bera kesên pispor yên çekên nukleerî, bera pizîşk, komîteyên pêwendîdar, komîteya qedexekirina çekên kîmyawî nukleerî bera derbasî Çiyayê Kurdistanê bibe û vê yekê bi çava bibînin yan jî tesbîta wê na bikin yan jî red bikin bêjin tiştekî wilo tune ye. Tiştê ku dihêle şek û gumanê me yanî ku ev tişt rast e yek bêdengiya komîteya çek qedexekirina çekên kîmawî xwe nebihîstê dike. A duwem dema hin aliyên saziyên civaka sivîl li Ewropa û Amerîka xwestin xwe bigihênine Çiyayê Kurdistanê herêmê Medya. Li vir mudaxele çêbû ew kes hatine rawestandin li Balafirgeha Hewlêr û rê li pêşiya derbasbûna wan ji bo Çiyayê Kurdistanê hate girtin. Ev wê nîşan dide ku zirehêzên ku çavê xwe ji vê va kiryarên terorane yên dewleta Tirk li ser gelê Kurdistan û li ser Tevgera Azadiya Kurdistanê bi ne bê agahî ne ji tiştê ku çêdibe. Yan jî ev teknîka hanakê wekî ku kesên pispor û eleqedar jî tekez dikin di destê dewleta Tirk tenê de nîne. Tirkiye ji NATO digire. Wa diyar e ku bi erêkirina NATO bi kar tênê. Ev jî dema em dibêjin NATO em behsa Ewropa dikin, em behsa Amerîka dikin. Evane hevparê dewleta Tirk in di vê de. Yanî em wekî civaka Kurd. Wekî civaka Kurdistanî em nikarin li qirkirina gerîlayên azadiyê temaşe bikin ku wekî me jê ne eleqedar e. Dewleta Tirk terora dewletê li ser gelekî dê meşandin, qirkirinê dike, qirkirina çandî dike, qirkirina fîzîkî dike, qirkirina ekolojî dike. Evaya hemî bergiriya wê kê dike, parastina wê kê dike li hemberî terora dewletê. Tevgera Azadiya Kurdistanê di kesayeta gerîla de li pêş dikeve. Ji ber vê em dibêjin çawa ku binpêkirina mafên mirova berdewam asmîlekirin, pişaftin yan jî qirkirina çandî, qirkirina fîzîkî li Kurdistanê çawa derveyî zagonên navdewletî ji aliyê dewleta Tirk didê meşandin û zerehêz çavê xwe jê digirin wekî gelê Kurd ji qirkirinê re li ser destê dewleta Tirk hiştine. Pirsgirêka wa di vê derbarê de tune ye. Di heman demê de xwezaya Kurdistanê bi çawa tê talankirin, çawa demografiya Kurdistanê tê guhertin bi bendava, bi guhertina riyên av û avakirina bendava û birîna erdnîgariya Kurdistanê, koçberkirina xelkê Kurdistanê bi projeyên qaşo di bin navê pêşxistina Şerq Islahî de yan jî ew pêşxistina ku li Bakurê Kurdistanê qaşo li dine pêş, gelê Kurd mecbûrî çûna meterpola dikin. Ev hemî vê yekê tekez dike ku dewleta Tirk qirkirinê di hemî qada de dê meşandin û herî dawî jî meşa pîroz, meşa ber bi hecê ve ez nav dikim, meşa ber bi Cûdî ve ku tevgerên ekolojî bi pêşengiya Tevgera Mezopotamya li Bakurê Kurdistanê û dîsa di nav de kesên bandor di nava civaka Kurd û Kurdistanê de berê xwe dane Çiyayê Cûdî. Dewleta Tirk li Başûrê Kurdistanê, li Çiyayên Cûdî, li Efrîn her xwezaya me qir dike, her daristanê me qir dike. Hewl dide ku em bêjin ji hemî alî de vê civakê biwestînê bigihîne asta tinekirinê. Îro roj taybet em bêjin dîsa em vegerin ser bikaranîna ev bombeyên tektîkî yên nuklerî rastî heta em ne pisporê çekên nuklerî ne me nedizanî çekekî wîlo bi vî rengî heye heta li Kurdistanê kete meriyetê de heta li Kurdistanê bi kar anîn. Ev tê wê wateyê ku ev bombeyê hanekê divê ku li ciyekî dî nehatibine bi kar anîn. Yanî di vê sersala nû de di piştî şerê cîhanê yê duyemîn de me nebihîstiye ku li cihekî ev çek hatine bikaranîn. Fisfor, behsa fisforê hate kirin li Iraqê hate bikaranîn şerê Iraqê de yan jî li Efxanistanê hin çek hatine bikaranîn lê çekên teknîkî yên nuklerî niha li Kurdistanê li beramberî Tevgera Azadiya Kurdistanê xistine meriyetê de. Bêguman ev em jî dişopênin. Bi rastî tiştekî metirsîdar e. Bengewaziya me ji hemî saziyên ekolojî re, hemî saziyên mafê mirova re ku çavê xwe ji vê rastiya ku li vê dirê mafên mirova têne binpêkirin û çekên qedexekirî yên ku gerek li ti cî newne bikaranîn dewleta Tirk bi kar têne. Bêguman heger wê Dewleta Tirk heta ana bi hemî hêza NATO, hemî îmkanên NATO xistine xizmeta tinekirina Tevgera Azadiyê û di paş re tinekirina gelê Kurd û temsandina doza wî ya serxwebûn ya azadiyê. Bi va çekên nuklerî ev derbasbûna pêvajoyeke nû e, metirsiyekî nû e, tê wateya ku biryara derbaskirina şer ji bo astekî bilindtir dana. Niha bêguman normal çek li ser ekolojiya pir bitirsin. Çekên ku têne bikaranîn di heşerên yanî çekên normal em bêjin yên êrîşker hewqas yoranyum, hewqas madeyên kîmawî yên ku penceşêrê berfereh li pêş dixin yên ku bêjin zarokên nûçêbûyî yên muşeweh yên ne saxlem çêdibin. Bêguman hemî çek ji bo xwezayê tiştekî ne baş in, tiştekî xirab in li ser jiyana mirova, li ser xwezayê bi giştî, mirov jî beşek jê. Lê ev çekên dawî yên ku dewleta Tirk bi kar tênê, çekên nuklerî yên teknîkî, tektîkî. Û her wisa çekên gazên kîmawî yên ku di hewl didin derbasî şikeftên çiyayên Kurdistanê dikin, derbasî xendeqên ku gerîla tê de berevaniyê dike dikin. Ev derbasbûna astekî nû ya ji şer e û birîndarên gerîla derketin yanî me teva dîtin, me şopandin bandorê li ser em bêjin rewşa we ya esabî ya tenduristiya wan kê dike di rewşekî ku piştî demekê de ew hevalên ku birîndar dibin bi van gazên kîmawî bi van çekên nuklerî yên ku bandor dibin piştî demekê ji nexweşiyên pir giran şehîd jî dikevin. Ji bo înakê yanî li ser insana kujeriyê tenê didê meşandin nexweşiyên pir metirsîdar derdixe. A di dua jî Çiyayê Kurdistanê êdî rojana agir pê xistin, rojana xistina cihekî wilo ku jiyan tê de êdî nebê. Ne tenê ji bo mirova, ji bo lawira, ji bo teyr û tirûra, ji bo cûreyên geyeyên ku hene hemî bi van çeka bêguman bandor dibin û her herêmekî Kurdistanê bi em bêjin Pirrengiya xwe ya biyolojî ya cêwaz ji adîtir tê naskirin û cayê Kurdistanê berfereh û rêze zencîrekî dirêj e. Herêmên ku ev lê têne bikaranîn ji ber ku heta ana derfet nedane ku Saziyên ekolojî, saziyên tenduristî derbas bibinê de tam nehatiye belgekirin ji bi rengekî zanistî lê em di wê baweriyê de ne bi wê xirabûnekî pir mezin ji vê pirrengiya biyolojî ya ku heyî de wê çêbike. Bi rastî ne tenê çekek kîmawî, ji destpêka avabûna Komara Nû ya Tirkiye ku gelê Kurd dest bi doza xwe kiriye ji bo weke miletekî hebûna xwe deverê de bi cih bîne, Ji 1925 an de dewleta Tirkiye hemû rêbaz bi kar anîne. Ji sîlehên herî giran li dijî gundê Kurda, li dijî şoreşê Kurda, em ji bîr nekin weke Geliyê Zîlan, Geliyê Zîlan ku Tirkiye biryar dabû çi kesê tê de bilive wî bikujin. Ango balinde be, dar bin, lawir be, çi be ku bikujin. Yanî qirkirineke bi giştî ne tenê mirov ji bo xwezayê bi giştî. Ta ku gelê deverê ji navê kirin Geliyê Xwînê. Her wiha di Dêrsimê de zêdeyî 80,000 însan di şikefta de ji deriyê şikefta li wan girtin, ew kuştin, talan kirin. Ev jî bi xwe ne kêmî şerê kîmawî ye. Lê şerekê qirkirinê hat meşandin. Di şoreşa Agrî de jî dîsa dewleta Tirkiye ev çekên giran bi kar anîn. Lê bi rastî piştî derketina Tevgera Azadiyê û beriya wê jî ji 1925 ta 1940 de dewleta Tirkiye hemû rêbazên şer li Kurdistan meşandiye. Bi derketina Tevgera Azadiyê re Tirkiye bi xwe bawer nedikir. Di vê de ez dixwazim xalekê bêjim, ji xwe dema em behsa Tirkiyeyê dikin em behsa NATO û dewletên mestir dikin weke Amerîka û hêzên ku ew serkêşiya dewleta Tirkiyeyê dikin. Ev siyasetê qirkirinê ku tê meşandin ne ku Tirkiye bi destê xwe jî dike. Ji ber Tirkiye çeteyek e, çawa em bêjin çeteyê dewleta Tirkiye, Tirkiye jî çeteyek e li cem van dewletan. Ji bo berjewendiyê wan bêdeng in li ser gelê Kurd. Hingê jî em bêjin Tirkiye ew harbûna wê diyar bûye, bi derketina Tevgera Azadiyê re Tirkiye bawer nekir, her wiha jî dewletên ku Tirkiye dimeşîn weke NATO û Amerîka bawer nekirin ku tevgereke nû Kurd rabe û bi vê hêza hanî de. Ji ber wilo ji 80 û şûnde jî sîlehên herî giran balefiran Kurdistan wêran kirin, zêdeyî 5000 gundên Bakurê Kurdistan vala kirin. Di dema dawî de bi pêşketina şerê gerîla, bi hatina hikûma akp û MHP'ê ya bi serkêşiya Erdogan ne tenê li hundirê Bakurê Kurdistanê şerê xwe berfireh kir li hemû deverên ku Kurd lê hebin an jî destê dewleta Tirkiyê bigê. Weke li Rojavayê Kurdistan, li Başûr, li Bakurê Kurdistanê ev xebat meşandin şerê li dijî gelê Kurd. Wek em dizanin ne tenê 2021ê ta roja îro gazê kîmyayî bi kar anîne, di salên notî de jî got Tevgera Azadiyê gavên mezin avêtin bi taybet li Botan, li Çiyayê Cûdî bi dehan gerîla şehîd xistin bi gazên kîmyawî. Lê dîsa jî cîhan bêdeng bû. Di hemleya dawî de ji 2021ê ta roja îro 2022 diyan de zêdeyî şeş mehan e ku Tirkiye êrîşî deverên azad dike weke Avaşîn û Metîna û Zapê her roj dibêje min dever xistî destê xwe de lê diyar dibe ku gerîlayên azadiyê derbeyên herî giran li wan dixe di bin dirûşma weke şerê gel yê şoreşgerî de her wiha jî berxwedana rûmetê dimeşîne. Tirkiye tengav dibe. Tengavbûna Tirkiyeyê de sîlahê kîmawî bi kar tîne û ji xwe gelek belge jî derketin. Di Nîsana a a Eylûna borî de jî weke şandeke ji ji rêxistina textorên cîhanê yê ku li dijî li dijî bikaranîna gazên ê etonomî an jî kîmawî seredana Başûrê Kurdistanê kirin. Li vir dixwazim xaleke bêjim cihê mixabiniyê weke Partî Demokratîk Kurdistan jî rê neda vê şandeyê ku kar û xebatê xwe bi rêk û pêk pêk bîne. Lê tevî wilo jî gelek belge dîtin weke alavên ku leşker bi kar tînin ji bo gazê kîmawî dema ku û Tirkiye behs nekiriye ku gerîlla kîmawî bi kar aniye. Naxwe leşkerê Tirkiye ev gazê kîmawî li ba wan çi dikin? Alavê wê. Ji ber wilo gelek belge hene lê çima Tirkiye bi kar tîne? Bi rastî tengaviyeke mezin jiyan dike. Ya din jî ew dizane ku siyaseta navdewletî ji ber berjewendiyê wê bi Tirkiye ve girêdayîne weke çeteyekê li ba van dewleta stratîjiya wan dimeşîne bêdeng in. Tirkiye curetê distîne, hêzê distîne ku êrîşî wan devera bike. Ji xwe demê dawî de jî weke keçekê daxuyanî dabû, gotibû er wiha sîlehên weke dibêjin niwewî yên tektîkî bi kar anîne li wê deverê de. Yanî bi hecmê biçûk bi kar anîne. Ev hemû amadekirin e. Eger di qada navneteweyî bêdeng bimîne, wê Tirkiye sibê ne tenê li wê de bi kar bîne, wê li gelek devera bi kar bîne. Metirsiya mezin ew e jî ku em dizanin Tirkiye gelek rêxistinên teror xwedî dike ku wan terora jî bi van çeka bi çek bike ku li dijî gelê me Rojava, li Bakur, li Başûr, li gelek deveran jî bikarbîne metirsiyek ser tevaya cîhanê ye. Lê mixabin dîsa em dibêjin ev dewletên navneteweyî ku behsa mafê mirovan, behsa demokrasiyê dikin tev de jî bo berjewendiyê xwe tev digerin li ser qirkirina gelê Kurd bêdeng in. Li vir em dixwazin banga xwe ji kêr bişîn bi rastî. Îro sedsaliya Lozan weke bi dawî dibe, Tirkiye hemleya qirkirina gelê Kurd daye pêş. Li hember vê qirkirinê tenê Tevgera Azadiyê weke hêzeke fedekarî, fedekar li hember vê hêza hovane radiweste, him li Bakur, li Başûr, li Rojava, li hemû deverên ku faşizma Tirkiye tê tevdigere Tevgera Azadiyê jî li wir e, li hember radiweste. Ev serkeftinê mezin ku pêk tîne hewce yanî bes nake, tiştê pêwist e ku gel li dora gerîlla bibe yek, her wiha jî di hemû deverên xwe de şerê gel yê şoreşgerî bê meşandin. Ew şeraya heta roja îro gelek kesayet doken tê negihiştin ew şer çi ye, mayîna li ser axa xwe, neqebûlkirina zordestiyê bi xwe şerê gel yê şoreşgerî ye. Rawestandin piştgiriya gerîlla di şerê wê de, di xebata wê de şerê gel yê şoreşgerî ye. Hingê jî weke dawî de jî em dixwazin em bêjin banga me ji hemû tevgerên Kurdistanî re, eger îro hûn bi xwe bi bêdeng li ser qirkirina miletê we, dor li ser serê we ye jî û doza Kurdî dikeve metirsiyan de, hingê em dibêjin serkeftin ji gerîlayên azadiyê re, bi rastî berxwedanek bi rûmet dimeşînin û Tirkiye tengav dibe. Çi qasî çeka bi kar bîne wek me anî ziman, ev heya sedsal ku komkujî û qirkirinê pêk tîne û gelê me li cihê xwe dimîne, dagirker wê biçin.